Oke, tak teropong se dulur dulur songo iki guys, mantap. Ini bawa banyak muatan guys, tapi ini gungruh. Ini apa ya, mesin apa ya ini? Mantap. Kayak Maxi gini. Maxi opo ini? NDR guys, kita lihat NDR 102 Kangen Ngaji. Tinggal sedikit ya. Oke, ini diturunkan dulu guys, muatannya banyak. Oke, ini mulai lagi guys, kurang sedikit ini.
Oke, ini daerah Kaibon guys ya, di daerah Kaibon Maxi Bimo NDR 102, mantap. Lahannya sudah habis, ini bekasnya juga lumayan oke lahannya. Oke, untuk video kali ini sampai di sini dulu. Jangan lupa like, share, dan komen di bawah. Tentunya subscribe, tombol loncengnya guys, biar kamu tahu setiap update video terbaru. Oke, terima kasih. Ya, ada itu mau lompat lahan di sampingnya kelihatannya guys.